Хьиджабан дуьненан юккъера де ду чиллан беттан хьалхарчу дийнахь лоруш. Хьан хетарехь, уггаре къона даздарех цхьаъ ду иза. 2013-чу шарахь иза дуьххьара Америкахь ехачу Кхан Назма цӀе йолчу Бангладешера хьаялар долчу йоӀа сайт кхоьллинера оцу духарх лаьцна. Цу тӀехь цо дуьйцура цуьнан Ӏалашонех, иза лелоран маьӀнех а. Ша и йоӀ ишколехь, лаккхарчу доьшийлехь гонахь болчеран цакхетамца оттаделла хилла. И де лоруш ду хиджабан дуьненан юккъера де санна. Нохчийчохь хиджаб зударша лело буьйлабеллера хьалхара тӀом боьдучу хенахь. Тахана а юкъараллехь уггаре а чӀогӀа дийцаре деш долу хӀума а ду иза. Юкъаралла екъаелла ала мегар ду иза къобалъечарна а, иза аьттехьа тӀе ца дуьтучарна а. Хиджаб кху тӀаьххьарчу шерашкахь лелочу Садулаева Салимас иштта дуьйцу, шен дахар и хиджаб йоьхначул тӀаьхьа шина декъе декъаделла аьлла. И бусалба духар ас тӀе доьхначул тӀаьхьа сан дахарехь дуккха а хилла моттаргӀанаш дӀайоьлира. Дахар бакъдолчу харшне доьрза, иза ас айса а тидам бина. Амма вайн дахарехь го баьккхина кхин а шорта ю моттаргӀанаш, цундела и дахар, хӀара дуьне хӀун ю хууш, вайн синош дакъа ца долийта Дала тӀедехкина ду и динан декхарш. Царах цхьаъ дара хиджаб йохар. Нохчийн къоман духаран агӀончаш шаьш дуьхьал бац олу зударий къолабелла хилийтар. Амма Ӏаьрбойн цара лору и хиджаб ца йоьхча а, вайнехан ма-хиллара Ӏадатехь къолабелла аьлла хета Соьлжа-ГӀалара яхархочунна Ильясова Луизина. Нохчийн гӀабалел хаза а, куьцехь а духар ца хета шена, элира цо. Нохчийн духар бен ас тахана тӀе ца лоцу, жима йолуш дуьйна хьалакхиъаш. Сайн цхьа дуьхьал сурт ма хӀутту, ай цӀа хьайн нанас ма Ӏамаяра, тахана со кегийчарах яц. Юха а ас хьадолуш хилча, сайн духар, ас таханлера духар лелор дара, тахана тӀе а лаьцна, и гӀабали цхьамма тӀейоьхкича, шозлагӀа айса юхур йолуш, оццул суна хазахеташ духар ду, шен къоман хӀума дӀакхехьа деза аьлла хета суна хӀора стага а, зудчо а. Бусалба дин Нохчийчохь чӀагӀлуш хьадогӀуш делахь а, дуккха а бу нохчийн гӀиллакхехь ма-хиллара духар леладайтаран агӀонаш. Къовлаелла хилча, шена хаза а, оьзда а хета зудабер а, зуда а. Амма хиджабаца иза дан деза аьлла ца хета шена, элира ша шина йоӀан да волчу Ачирхаджиев Абу-Муслима. Тахана воьдуш, вогӀуш, некъ тӀе цхьана дуьхьал нисъелаш, хаза дика коьрта йовлакх хезаш, тӀейоьхна хаза оьзда доьхар хезаш, суна хаза хета, суна и хиджаб хӀун ду а ца хаьа, бакъдерг шу да. Ас примерно одобрять деш хӀума дац иза, бакъдерг. Ну, тӀера духар ду, оьзда духар хезаш, чӀогӀа доккха, чӀогӀа бекъа мотт ду, хаза несан хаза а ду, со дукха жима волчарна дуьйна, суна чӀогӀа дезна а ду и духар. Хиджабан дуьненан юкъера де стохка 100 миллион сов зудчо даздира 116 пачхьалкхехь. Бусалба боцу нах а къовлабеллера цхьана денна, шайн духаран бахьанехь Ӏаткъам лоцучу бусалба зударшна гӀонна аьлла. Нохчийчохь и хаттар ира лаьтташ делахь а, тахана урамашкахь шорта гур ду зудабераш, шайна юкъахь хиджаб ерш а, коьрта Ӏуьйра нохчийн йовлакх тиллинарш а. Султанов Ахьмад, Маршо радиона леррина, Нохчийчоь.